Dumela moithuti wa Sepedi. Nnete go ithuta go fele. Mohlau a re ithute ka polisemi. A ka re tsebe goreng lentswe le tlhalosa seo le se bolelago na. Polisemi ke eng? Tlhaloso ya lentswe le polisemi ke ye. Polisemi ke lentswe le goba mantšu ao a bitšwago go swana. Fela phapano ya gona ke tlhaloso. Go na le mantšu a mantši re a bitša ka mehla ntle le gore re lemoge gore ke šomišitše polisemi. Tshela go bolela ka go fofa. Mohlala, ke tshela motho. Tshela ye nngwe, palo, go bolela ka nomoro. Mohlala, ke na le disente tše tshela. Mantšu a mabedi a swana, fela tlhaloso ya gona ke yona e fapanego. Šupa, šupa go laetša motho se sengwe. Mohlala, ke tla šupa batho bao ba ngwalago go sasa. Palo, ke jele diapola tše 2 le namune tše 7. Polisemi e fetile moo. Sekolo, kgomo ya go hloka dinaka. Mohlala, bana ba tšhaba kgomo ya sekolo. Sekolo, sehlongwa goba re ka re moago o baithuti ba rutelwago ka gare. Ke tsene ka sekolong. Kgabo, go bolelwa ka phoofolo, go bolelwa ka mollo. Mohlala, ke bone kgabo thabeng. Ntlo e rile go swa, go a tsoga mollo wa kgabo ye e šišago. Lapa, lapa ya mathomo e hlalosa go ikwa o se na le maatla. Mohlala, ke lapa ge ke šomela batho ba go se šome. Lapa, tlhaloso, sekgobana sa ka pele ga ntlo ge motse o hlomilwe. Mohlala, lapa la gešo le na le titikwane. Le bone, go bolela ka seetša. Le bone, go bolelwa ka mosadi wa kgoši wa mathomo. Matlakala, go bolela ka matlakala a mohlare. Mohlala, thai ka segata sa rešogošogo. Mohlala wa thai ye ke matlakala. Matlakala gape, go bolelwa ka puku. Matlakala a ka pukung. Mohlala, ke badile puku ya matlakala a 12. Polisemi ya rena ke yewe.
le ge e le gore a se a felelele, a mangwe a sa le gona, polelo e nabile go ya le ka mebotwana ya rena.